le ani bwswkno lumui se tongkha. Motwi bo bag sinijakmani hoite, bono tamo khaina kha, ang le ani bwswkno bai le ang se khibjak sinai. Tagwi bo rohorjakmani khoksa ang le tai banchi liya kwkhang. Hwnwi ang bono mwtwi kheno sao bachwino. Hwnkhe bo saka tamo, akon atwi hwnkhe bo doctor phan twlang, doctor twlang de se hiya ko bagwi. Tei khe yapha khorok buisa tika rijakna phuru kaisa. O tika rijakna kok bo ang first te koknwi rijakha. Abo tam ma se wngkha muiya tei bo. Koknwi rijak phuru o aphuru hilai tongo o tika rijakma jaga do. Buma ko chwrai gwnangni, chwrai gwnang jara buma wngnai. Bono tika yorya hinwi aphuru salai tongo sir. Hwnkhe amtwi ani hamjakno bo ang dala dagiya se. Kisa room, test khaijaknai room bo tini rio, tai chwng aro test khai soksa kaham, test khaino bwrwi bwsa ba cherai ba, ang bwsano hino, tei ang bo dudh chari ri. Dudh chariwi, adha ghonta tongwi ang nogo phaikha. Nogo phai sarik ko, sarik ni simi kha lumani se lumang se tong si. Ban bari, ban bari. Hospital twlang de thwikha na aro nogo thwikha? Tin number o. Hingke yongbrwi tei bisa call khe rwkha. Yongbrwi ni ma thwiya tamani chwng tabani cheri thwikha kani sa. Ang kok kwbangma sai maliya. Muti kwlai tongo ang call tani ma rikha. Ang no tani rikha, ang bo tani, ang no tano call le. Yongbrwi bolte yongbrwi Bimlata chini oro ni suti jorma jana. Hingke aswk thwikha ano khana kha, tamo wngkha, hingke bo sao, ang cheri to bo thwiya hinwi bo to sajak. Thangwi nai koi ghonta tongkha, koita no Teliamura hospital soikha? Sogwi mani ni 1:30 to kaso 2ta, 1:45 rok wngwi mankha na, je ang samani tal twi 1:45 rogo gari doctor thangkha, aro doctor thangwi injection kongsa rikha hinwi bo khna le khna kha. Injection kongsa riwi, erpore cherai thwikha hinwi sarijago. Hingke doctor ni slip bo rohorjago. Obo bo tamo, obo bo tamo ang bo porile maya. Omo rohorjago. Obo rohorjago. Omo rohorjago. Bini nana no chair twi phela khoroksa. Oh, nangliya, nangliya. Norok saimano, Tripura hasteo joto jagano special drive vaccine cholai tongo corona virus ni. Phiyaba chini oro, o South Gokul Nogor o tei Manik Debbarma ADC village o red alert zone hinwi o jagao corona manjagwi tongbai hinwi o jagao vaccine rwlaimani. 11 mas ni cherai ni bumano vaccine rwma bai dudh chai tongnai 11 mas ni a cherai Dalia Debbarma, bukhuk Sunita Debbarma bai takhuk Satya Debbarma ni sajwk. Borok bumani dudh vaccine najak bai bumani dudh chamani yagulo no boni langma choi thango. Obo hai sil chamung nukhungni borokni belai khe sak hamya wngwi. Hingkhe chwng Sasthya Doptor eba sak ham bedek Tripura Sorkar tei vaccine o ri tongnai bo bedekno chwng obono tabuk sana tongmungno obo hai khe buma rokno, abisa kwlwi rokni buma rokno tongmungno rikha hwnkhe o cherai dudh chana de chaya, abo clear khaina wngthun. Tai o thwi thangjaknai nukhungno cherai to thwi thangkha, rang riwi phano sui phano subaiya, abo cherai to tai kwthang manliya. Phiyaba arthik borokno sohojogita ba borokno jekunu ekta sorkari chakri phano wngthun, ba bono rang ri phano jekunu kaisa sasthya doptor ba rajya prashason theke borokno sahajyo rinani, borokno chubamung rinani bagwi ang koio. Tai lukurokno sanani wngthun sara Tripura o vaccine rijagwi tongmani tabuk kwbangma no bai khe o ani amchaio kwbangma no bai khe cherairok sak hamya wngwi derai tongpaio, bumarokni dudh chawi rijak kha hwnkhe okra rok se ma lumo, injection rikha khe horsa rok horni rok hwnkha khe cheraini o bumani dudh chakhe oboisoi bobo lumnai, lumkha khe belai lumwi cherairok sojjo khai maya wngwi hai khe langma cho. Aboni bagwi kaisa clean guideline rina wngthun sasthya doptor ni phaisingtwi obono chini sanmung tei sak hamya wng tongnairok dakti dakti suchikitsani bagwi haphangni phaisingtwi nangmani sep sap rwna wngthun o koimung ani o elakani bo sanmung tei ani phaisingtwi bai hino bo sasthya doptor ni thani taisa haino hai amjogwi naiphirnani bagwi ang koio. To sahajyo chwng obo hai khe chukya chaya chukya rokno sak hamya rokno kisa masa je chini phan tong abo bai chwng chubao, chwng o nukhungni nukhungni lukurokno bahaino bahai khe chubai man, chwng aboni bagwi chatiyoknai, chwng borokni koimung balai bo twlangwi tongo. Obo hai khe bises khe haphang phaisingtwi borok le kotor buphang ba borokni thanini chwng chubamung kwbang naharwi tongo.